все мероприятия, связанные с Годом учителя. Мы также приступаем к реализации инициативы, образовательной инициативы «Наша новая школа». Её смысл заключается в создании современной школы, такой школы, которая способна раскрыть личность ребёнка, способна воспитать в детях интерес к образованию, к учёбе, ну, в общем, способна быть современной, адекватной нашей жизни образовательной системой. Бакъала бакъдолуш аьлча, школа дона, ас тахана тхан юьртахь а елира дона, доьшуш волченахьа цуьнан мах кӀеззиг хаьа. Тхан родной литература, язык луш дона, Рамис яра дона Алханов. Цо даим алара, дешар серло, ца дешар бодур. Цо и хӀунда олу те бохуш, Ӏарса дац, хӀинца жизни дона хьавохуша, массо а хӀуманна тӀехь, массо а хӀуманна тӀехь дона, оьшуш ерг школьное образование дац дона. Иза дахар бух бу, и дахар дона, серло, некъ, массо а хӀума школьное образование ю. Суна дона, уггаре хьалха, уггаре хьалха дона, школа яьккхинчарна напутственные ду-кх словаш дона. Шаьш нохчо хилар дика ца деш, муьлххачу образование дона, аша выбрать йина дона, направление шу дона, деша дахчий, юха цул тӀаьхьа шайн профессеш билгалъяьккхичий, уггаре даиман латта дезаш дерг адамалла, нохчалла, иза дона, ицци ца еза, иза даима а хьо присутствовать деш дац, хьан цхьа а дӀавур дац.